Selanjutnya, puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat dan berkahnya di Masjid As'adiyah Menara Apollo, Desa Nepo, 5 Januari 2025, kita bisa berkumpul bersama dalam rangka memperingati salah satu hari besar Islam, yakni peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengawali acara, marilah kita membuka acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan basmalah secara bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, marilah kita dengarkan dengan seksama pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan oleh Saudara Alimuddin, S.Pd. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal haram. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu. Alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Innahu huwas sami'ul basir. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Inda sidratil muntaha. Inda sidratil muntaha. Indaha jannatul ma'wa. العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin yang kami hormati, selanjutnya marilah kita ikuti bersama pengantar dari panitia pelaksana kepada Bapak Muhammad Amiruddin, S.Ag., dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi an'ama alaina bi ni'matil iman. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati dan kita muliakan bersama, Gurutta Doktor Hayati, M.A., dari Kota Madya Parepare selaku pembawa hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Yang kami hormati Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, dalam hal ini Bapak Haji Mustafa Ishak, M.H. Yang kami hormati Bapak Camat Tanasitolo atau yang diwakili oleh Sekcam Tanasitolo. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Nempo beserta Ibu dan para kepala desa se-Kecamatan Tanasitolo yang sempat hadir. Yang kami hormati para imam desa se-Kecamatan Tanasitolo yang sempat hadir. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik. Yang kami hormati para majelis taklim se-Kecamatan Tanasitolo dan di luar Kecamatan Tanasitolo yang sempat hadir, dan serta para undangan yang tidak sempat saya sebutkan namanya satu persatu, yang sama-sama saya hormati. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kita masih sempat hadir di tempat yang penuh barakah ini untuk melaksanakan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diselenggarakan oleh Majelis Taklim Masjid As'adiyah Menara Apollo. Begitu pula salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang selalu kita ikuti segala gerak-geriknya, Nabi sebagai uswatun hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, pada kesempatan ini izinkanlah kami mewakili panitia pelaksana mengucapkan terima kasih kepada seluruh para undangan yang telah memenuhi undangan kami untuk hadir bersama-sama pada malam hari ini untuk mengikuti peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini dapat bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya kami ucapkan terima kasih kepada Gurutta Doktor Hayati, M.A., selaku pembawa hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Dan mudah-mudahan apa yang dia sampaikan nanti dapat kita pahami dan dapat kita aplikasikan dalam keseharian kita, sehingga nantinya kita dapat selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kami ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia pelaksana dan seluruh warga Desa Nempo atas sumbangsihnya terlaksananya acara ini, baik berupa materi, tenaga, maupun pikiran, sehingga acara ini dapat terlaksana sebagaimana yang kita saksikan pada saat sekarang ini. Kemudian selanjutnya yang terakhir, kami mewakili panitia pelaksana menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Apabila ada sesuatu hal yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu, mohon dimaafkan. Karena kami adalah manusia biasa, tak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Olehnya itu, sekali lagi, mohon dimaafkan. Demikianlah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, marilah kita ikuti bersama sambutan Camat Tanah Sitolo yang diwakili oleh Sekretaris Kecamatan Tanah Sitolo, Bapak Andi Yasman 4 S.STP M.Aw, dengan hormat disilahkan. Pertama-tama, saya menyampaikan permohonan maaf dari Pak Camat, seharusnya beliau yang hadir, akan tetapi acara serupa juga telah terlaksana di daerah lain, sehingga beliau mengamanatkan kami untuk hadir di tempat ini. Sebelumnya, mungkin masih ada yang belum kenal karena merasa bahwa siapa ini tadi yang datang. Karena pernah terjadi waktu sebelumnya, waktu Maulid, karena teto-teto saliweng, makkedani panitiana, "Pak Sekcam mani tajeni." Maka kau iya nak apa ya singgung tama tona. Dan mungkin terlihat masih muda, makkeda, "Weh, malolo ladde je maneng kalena." Ya, alhamdulillah, karena kepercayaan dari pimpinan dan juga ridho dari Allah, maka kami dipercayakan untuk menjadi sekretaris camat di Tanah Sitolo. Nama saya Andi Yasman Ampa. Kalau mungkin ndak kenal Andi Yasman Ampanya, mungkin kenal Andi Ampa Pasamula. Nah, kebetulan saya anaknya. Kalau ndak kenal lagi, mungkin kenal Andi Kuba Dauda. Saya cucunya. Jadi, sebelumnya saya perkenalkan diri. Barangkali siruntuki ku lalengnge. Idi, de tarupaka iya, de tarupaki. Engka maga-maga makkeda to Tanah Sitolo matokko pada-pada de musijampangi. Jadi, waktu disebutkan tadi, kata panitia mengatakan bahwa diwakili oleh Pak Sekcam, gitu mana tapan, makkeda nasapani Pak Sekcam. Ya, jadi, untuk perkenalan lebih lanjut, mungkin kita akan bertemu di lain waktu, di lain kesempatan. Semoga silaturahmi kita tetap berjalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama, yang terhormat Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir, yang terhormat Bapak Kepala Pemerintahan Wilayah Kecamatan Tanah Sitolo, dalam hal ini oleh Bapak Sekretaris Kecamatan Tanah Sitolo, yang terhormat Bapak Imam, Bapak Kepala Desa, Ketua Panitia, ibu-ibu Majelis Taklim, mohon maaf tidak sempat menyebutkan satu persatu. Yang jelas saya hanya ingin mengatakan semua yang disebutkan tadi Bapak Ustadz Amirullah S.Ag yang saya hormati. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam, alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man samma asamma Allah wa man yura yura Allah." Sadaqallahul aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin Majelis Isra wal Mi'raj yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettu de'napa Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yobbi ko Puang Allah Ta'ala nassibawai peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi itu digembleng, Nabi itu dididik, Nabi itu dibina. Siapa yang membinanya? Adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Allah membina Rasulullah? Pertama, Nabi itu diberi yang namanya ujian. Setiap manusia kalau mau naik tingkat, pasti ada ujiannya. Anak sikola yakko melo menre kelas, ujian dulu. Bapak Ibu, kalau yakko menre melo i makanja teppe'na siddi rupa tau, diuji dulu. Maka setelah Nabi diuji, aga ujianna Nabitta? Tahun itu disebut dengan Yaumul Azmi, adalah hari kesedihan atau Yaumul Azmi. Masse nyawana Nabitta nasaba mate benena, mate topa amurena, termasuk tellu anakna urane mate to Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sedih, masse nyawana Nabitta. Jadi, iya sengnge asse nyawa, insya Allah itu manusiawi. Iya sengnge terri manusiawi. Cuma makkedami Nabitta, iya tu wae matae massu pole ri matatta nassabari asse nyawa, engka tu wae mata nassabari wedding papeddei api nerakana Puang Allah Ta'ala. Jadi ada tiga air mata. Engka tellu wae mata massu ri matatta, nassabari weddingngi napapeddei api nerakana Puang Allah Ta'ala. Pertama, wae mata massu nasabari muddani lao ri Nabitta, muddani lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasaki Bapak Ibu hadirin, mangaji tauwe, nateppui narampe asenna Puang Allah Ta'ala, tappa tenre aleleta, nakia massu'i matatta, nassabari muddaniki melo siruntu Puang Allah Ta'ala, muddaniki melo siruntu Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Air mata yang keluar seperti itu adalah air mata yang mampu memadamkan api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Air mata yang kedua, air mata yang keluar nassabari tauba'na lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Biasa ada orang sujud, sujud ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi kenapa sajadahnya basah? Karena dia taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Air mata yang keluar seperti itu adalah air mata yang mampu memadamkan api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedde api nerakana Puang Allah Ta'ala nassabari wae matanna. Air mata yang ketiga, air mata yang keluar nassabari millau doang ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, pateddengi ja akko lino." Dia berdoa karena melihat kemaksiatan, "Eh Puang, meloka cegai siba limakku, de'gaga kekuasaanku, meloka cegai nasaba timukku, de'toga paddissengekku. Saya hanya mampu berdoa dengan hatiku, hilangkan kemaksiatan di muka bumi ini." Dia berdoa sambil menangis, maka air matanya weddingi napapedde api nerakana Puang Allah Ta'ala. Jadi ini tiga, Bapak Ibu. Kan biasa ki hadirin, contoh ya, contoh. Ibu bapak, siapa yang biasa menangis kalau orang takbiran? Nah, semua. Rata-rata patterriki ko takbir itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engka ibu-ibu le tanai ibu, magi taterri, Bu? Weh, wingngerangi indokku, Ustaz. Sijancika malleppo tapi de' nigaga. Nabalu rantena gellanna passikola ka, alhamdulillah sarjana ka. Tapi melo kani tasarjani doku, tapi de' digaga kasi. Iyanaro yakko matakabbere tori terrika, terrika nasaba utoringerang andu indoku. Itu air mata keluar. Takabbere si tauwe, engka si terri. Allahu Akbar. Pak, maka to si terri idi, Pak. Weh, ungerangi amboku, Ustaz. Nabalu galunna, dare'na, lellu sepedana. Alhamdulillah, Pak, botting akasi. Kurang 500 dia sepeda ibalu 500 sebbu. Alhamdulillah, genna. Wih, iyaro pamasse nyawaku. Yakko takabbere tu, ngerasi ambokku. Nabaluni galunna untuk pabbotting akasi. Alhamdulillah, madeceng, Ustaz. Ulli maneng pemeng iyaro galungnge kasi. Iyaro nassabari. Takabbere si tauwe, engka si terri, de' naja naterri, borang mettoni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibu, de' naga colo po tarita ko masigi, idi bawang, de' na to terri borekki, maga to boreng. Bengerangi lakkekku, Ustaz, magai, botti si pemeng. Jadi Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka air mata itu insya Allah karena tobat kepada Allah, karena rindu kepada Allah, karena ingat dan tobat dengan dosa-dosanya, insya Allah air mata yang keluar adalah air mata yang bisa memperpanjang umur manusia. Dalam psikologi itu, Bu, dan juga ada Nabi juga menjelaskan, iya ko rajin-rajin terri masuk matanna tauwe, insya Allah madisingi, dan iya malampe topa umurna tauwe. Jadi ko melo tu malampe sunga, terri-terriki matu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Rasulullah sedih, menangis. Maka menangis tidak boleh dilarang. Aja mo cengi terri. Pangka to maderri, aja mo terri to matewe, icalla itu. Tani, iyaro besti. Yang dilarang menangisi orang mati itu kalau dia menangis sambil berkata-kata. Ya ko terri bawang, malabai. Nagessai mata lepo to mate, de' namarigaga. Nasaba Nabitta lagi nagessai matana to matena, namanya Utsman bin Mas'un. De' to gaga mappimmali, idi mi Ogi mega pimmali, makura jappi. Cedde-cedde pimmali, cedde-cedde pimmali. Iya riasengnge pimmali, bahasana neneta riolo. Bettuanna yakko makkedaki aja, najama mompa. Tapi ko makkedaki pimmali tu na, mito. Itu bahasa ade'na neneta riolo. Napa carana makkimparang makkuamiro. Iya makkukkue nanae de' gaga, namu imparang tattala jama. Ena ko melo ko botting, accenneri purang kipitu, de' naccenneri, naluppa ri lalo. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika Nabi sedih, makkutana ni sahabat, uppanna piji tu natoloki Puang Allah Ta'ala. Ternyata pertolongan Allah yang dimaksud itulah peristiwa besar. Makanya Isra Mi'raj diawali dengan kalimat Subhanalladzi, Maha Suci Allah. Aga bettuanna? Meloi Puang Allah Ta'ala najelaskan siddi peristiwa anu de' narapi akkalengnge. Magai? Nasaba iyaro Isra Mi'raj maloppopi daripada akkalengnge. Lebih besar daripada akal kita. Akal kita tidak bisa menjangkau itu. Dulu, tapi sekarang bisa. Perbandingannya mana? Riolo de' pagaga pesawat. Alhamdulillah, 11 jam sudah bisa sampai ke tanah haram. Masih sedikit itu. Sekarang ada HP. Bapak Ibu di tanah haram, keluarga ada di Tanah Sitolo, pada-pada di tanah. Sini tanah haram, sini Tanah Sitolo. Menelpon dari Masjidil Haram, dari tanah haram ke Tanah Sitolo, tidak butuh 1 jam, hanya beberapa menit. Halo, iye, engkana ko Mekka, weh, engka kompa ya ko Tanah Sitolo. Kenapa begitu? Secepat kilat itu, Bapak Ibu. Itu perbandingannya luar biasa. Tapi siapa yang percaya Isra Mi'raj pertama kali? Kan Abu Bakar dikasih gelar As-Siddiq. Nasaba dialah yang pertama kali sahabat Nabi yang percaya dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Ayo seng Isra. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, aga bettuanna? Inilah perjalanan manusia dengan manusia. Hubungan manusia dengan manusia, hablum minallah, hablum minannas, dan hablum minallah. Dari manusia ke manusia, dari manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu hadirin, disebutkan di situ, "Subhanallazi asra bi abdihi." Ayaseng abdihi, hambaku. atakku. Iya idi mappuataki, iya Nabitta yobbi metoi atanna Puang Allah Ta'ala. Kenapa dipanggil hamba? Magi yobbi atai ku Puang Allah Ta'ala, atakku metoi iyatu nasaba lulus ujian. Pada matutu nanae, iya topa nawedding yaseng alumni yakko lulus ni pole ko sikolae. Alumniku itu. Kenapa dipanggil hamba? Karena sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi abdillah. Abdi itu orang yang mengabdi, orang yang bekerja. Yakko Pak Sekcam, abdi negara, berarti orang yang mengabdi kepada negara. Itu namanya abdillah. Tapi kalau abdillah, orang yang mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita masuk di situ, orang-orang yang sudah melaksanakan ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang hadirin, peristiwa apa itu? Malam hari, menurut riwayat. Kalau dilihat, irite yakko kittae sejarah Nabi, Doktor Aisyah Bintusi dengan Doktor Mustafa dengan Sayyid Sabiq, itu ada penjelasan. Iyaro bola Nabitta antara jam 8 dengan jam 9, ada mengatakan 8.30. Tabbukkai pangata Nabitta, maka Nabi itu dalam keadaan terlentang yang dibawa oleh malaikat maut, malaikat Israil. Siaga senna malaikat maut? Eppa. Aseng ogi'na laka-laka maut. Bahasa Indonesianya malaikat maut. Aseng malaikatna malaikat Israil. Asenna dalam bahasa Arab Abdul Jabbar. Ya, Abdul Jabbar itu asenna malaikat maut. Hari itu tumukki, engka banga bali bolata yaseng Abdul Jabbar, bali bola ko malaikat maut. Malette siga bolamu. Bapak Ibu hadirin, setelah itu Nabi dibaringkan di sumur Zamzam. Menurut riwayat ada lima kali, tetapi yang paling populer tiga kali Nabi dibedah dadanya. Satu, dalam asuhan Halimatus Sa'diyah, masih anak-anak, dibedah dadanya. Yang kedua, saat remaja, maka di situ dapat gelar Al-Amin. Yang ketiga, wettunna melo mammiraja Nabitta, melo ni berhubungan. Dia ingin dipertemukan dengan Allah karena ada yang panggil, makanya dibersihkan hatinya. Makko matotu idi, yakko meloki berdialog sibawa Puang Allah Ta'ala, ipaccingi jolo atie, ipaccingi agagae. Dengan apa? Dengan berwudu. Makanya Ali bin Abi Thalib, yakko majjenne'i, mawia tappana. Kenapa wajahnya pucat? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Makkeda Utsman, "Eh Ali, malasa ko paja itu?" Makkeda Ali, "De apa? Mapele mawia tappamu tu, eh?" Aga nasa Sayyidina Ali, "Ya Utsman, pekko toje tanna mawia tappaku kasi majjenne nasaba melo ka sewa ada Puang Allah Ta'ala, iyaro pancajiki." Pucat wajahnya karena dia mau bertemu dengan Allah dalam bentuk ibadah salatnya. Iya tosi idi, nappa to tu jaji ceritae, narekko majjenneki, akkalimomo, maga diserakangnge, de'pa najaji. Engka niga pupue, de'pi gaga. Padahal wudu itu sudah rangkaian. Makanya menjaga salat khusyuk antara tempat wudu dengan masjid, satu, perbanyak istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sampai ke masjid, menghilangkan ibadah khusyuk, yakko napamatto-matto limanna. Mangka tu bener, pura majjenne pamatto-matto limanna. Pamatto-matto. Dan tidak boleh berbicara selain daripada perkataan Al-Quran atau perkataan yang baik. Insya Allah sampai di masjid, langsung laksanakan tahiyatul masjid. Onro pentingna tahiyatul masjid, Nabitta lagi purai nateggo siddi sahabat, tamai masigie, makkatoba Juma'i Nabitta. Tappa tudang. Apa kata Nabi? Aja mutudang jolo, sempajang sunna ku jolo. Itu saking dikuatkannya yang namanya salat tahiyatul masjid. Bapak Ibu hadirin. Ya. Jadi, Isra'nya itu melo berhubungan sibawa rupa tauwe, maka kalau kita mau bagus hubunganta dengan manusia, melo ki makanja hubunganta daripada rupa tau, tepacci-paccingi ni atie. Bersihkan hati. Aga ni paccing atie? Kan lasanna mi. Aga lasanna atie? Lasa matempo. Aga pabburana? Sempajang. Wala tamsyi fil ardi maraha. Aja mujokka ko lebo'na lino nassabari matempo. Yang paling sombong adalah orang yang tidak pernah sujud kepada Allah. Ulutta gare ite ya. Dalam anggota tubuh kita kan ada empat ini yang disiksa oleh Allah. Satu, leher ke atas. Magani callai ulutta liase iye. Nasaba degaga sempajanna. Jadi ko melo ko pasalamai ulummu baja sangadi, parakai sempajangnge. Iyako engka to massahada akki sisebbu de nassempajang, berarti engka watakkale degaga ulu. Iyako engka to degaga limanna, tuo mompa. Degaga ajena, tuo mompa. Tapi ko degaga ulunna, natuo, lari bawang. Tanena tau, agana irupa tauwe. Tappa emi face to face. Wajahnya, ini kan dilihat. Tania limanna, tania ajena, tania sandalekna. Iyako sandalek mega, MK. Pak Bu. Tania to beddakna, tania to gincunna, wajah yang dilihat. Inilah identitas. Makanya ko degaga sempajanna tauwe, pada laona engka watakkale degaga ulu. Kan ini yang dihormati. Tapi ulu e de nawedding matempo. Makkeda ulu e ko aje, ai, iko aje. Mariawa ladde mabbungka topa. Itu ko naseng idi ulu e, matanre onroanna, makkeda lapong aje. Ulu, aja matempo, tongessa matanre onroammu, tapi songko mupakewe, 50 sebbu hargana. Itu ko naseng ajeta idi he. Sepatu napake Kickers harganya 1.500.000. Tongeng mariawa tapi masoli sepatunna. Tapi aga naseng, begitu kamu sujud, pada-pada mokki tu mariawa. Makanya yang dipakai sujud kepada Allah ada tujuh. Satu, kepala, linro ihi. Makanya makerro sempajanna tauwe, makerro sempajanna tauwe, yakko engka songkokna makkuihi. Makruh. Kenapa bisa makruh? Karena tania linrona, songkokna mi. Bahkan kalau dia pakai selendang, pakai makkue, tiba-tiba loyolo iye, nonroi suju, iye nasujuki, maka bisa batal sholatnya. Tuh, pakai mic, pakai mic yang pakai kabel. Nah, iyaro kabel na loyolo, apa nonroi tu suju iyaro kabel e, bisa batal sholatnya. Nah, makanya yang begini paling aman. Kenapa? Pakai tiang, tidak ada kabelnya. De nalo. Tapi iyaro mai kabel e, tuturi pakui, pakui, pakui. Nah, itu bahayanya. Rambut yang turun, maka bisa membatalkan pahala atau makruh sholatnya. Nah, itu Bapak Ibu. Makanya, binrenda songkoi makkuhe. Karena ini pakai sujud. Dua, dua lima. Nah, ini. Makanya dalam hadis kan ada dua. Anas bin Malik. Pertama, yolo uttu'e, nappa limae, nappa linroe. Hadis kedua menjelaskan yolo limae daripada nappa uttu'e, nappa linroe. Cocok manengngi. Yang salah narekko yolo ulunna, nappa uttu'na. Ulunna jolo. De na cocok ero. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi makanya selamatkan dulu ini kepala. Dengan apa? Dengan ibadah sholat yang kita lakukan. Sekarang, yang kedua, icallai sebelah kanan. Magi icallai sebelah kanan? Yakko de'gaga puasana. Alhamdulillah. Beberapa hari ke depan, insya Allah, kita sudah berada di bulan Rajab, masuk Sa'ban, insya Allah 1 Maret masuk Ramadan. Ya. Sudah bisa kita latihan-latihan berpuasa. Masuk Ramadan. Jadi, puasa melindungi sebelah kanan. Jadi, yakko melo salama iye sebelah kanan watakkaleta, tapakanjaki puasa Ramalatta. Yang ketiga, sebelah kiri. Maka tosi dicalla sebelah kiri e. Nasaba de'gaga sekke'na. Sekke'. Maka disuruh ki massekke' supaya taburai sipana sekke'ta. Sekke', wekke', sekke', rekke'. Ko masekke', ko mawekke', ko masekke', ko marekke'. Tetapi aga kaminang matanre appalanna, termasuk sedekah yang paling tinggi adalah narekko lakke mabbere lao ri bainena. Nah, itu sedekah yang paling tinggi. De' metto kacau'i. Makanya idi lapong lakke aja masekke ko benemu. Coba, Pak, Bu. Iya lagi, yakko engka wettukku, loka maulle siba beneku, sikatenni lima ka, de' ulla pesangi, magai, upanna, upanna leppu, sambarang nala. Sikatenni lima. Sikatenni lima ka. Aja nalupessangi, apalagi ko diskon ini. Mega balanca. Apa artinya, Bapak Ibu? Memberi kepada istri, keluarga, itu pahalanya begini. 1.000 rupiah kau berikan kepada istrimu, yase i 1.000 rupiah daripada sempajang tahajudmu 1.000 rakanna. Oh, kok bisa, Ustaz? Iya, karena 1.000 rupiah itu wajib, 1.000 rakaat tahajud sunnah. Yase wajib daripada sunnah itu, iya topa diterima sunnah e, yakko engka wajibna. Mega boy, aja nah, yang penting engka sempajangnge. Aja jolo mau ko, oh, Pak diolo e. Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ard. Assu'no pole ri masigi ko pura massempajang, musappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, salat fardu ain, bekerja untuk istri dan anak di rumah juga adalah fardu ain. Pada-padai hukumna, Bapak Ibu hadirin. Nabitta pura nabau limanna siddi tomatoa. Ketika dia berada di Iran, di Irak, nakkutanai, "Oher, magi itu limatta? Mabbungka, nappa maddara topa." Makkedai lapong tomatoa, "Ya Rasulullah, iye limakku upake mareppa batu, pemecah batu, batu kerikil." Maloppo batu tapi ureppa-reppai. Nappa assele'na passipulung nappa lo timbang. Nappa iyaro ellinna warengngi beneku sibawa anakku kasi. Nala iyaro limae nabaui. Tappa makkeda Nabitta, "Hazihi yadun, tangan inilah yang bisa menyelamatkan keluargamu dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Coba bayangkan, Pak. Nabi saja mencium, begitu hebatnya suami yang bekerja untuk anak istrinya di rumah dan memberi nafkah kepada anak istrinya di rumah. Itu sedekah yang paling tinggi. Tapi Bapak Ibu, biasa ki mabbere ko to pakkere anak yatim piatu, tapi ingat, kewajiban kepada anak istri itu yang lebih penting. Penting untuk fakir miskin, anak yatim piatu, penting. Cuma aja tacarobeangi kewajibatta lo ri beneta. Makanya siagi-siagi tololongeng, Pak, areng maneng jolo beneta. Siaga pallolongetta? 3 juta. Areng maneng jolo beneta 3 juta. Suami yang baik adalah suami yang bisa mendengarkan pendapat istrinya, dan istri yang paling baik adalah istri yang selalu menunggu pendapatan suaminya. Tuh. Cocok dalilnya tuh? Bapak Ibu, siapa yang wajib? Suami. Istri tidak punya kewajiban mencari nafkah. Tapi Ustaz, magi pale beneku, namacca massappa dui, de' namarigaga weddimmo, nabantumi, tapi tania kewajiban. Tapi macca metto di beneku massappa dui, pekko yaseng, namo tega lo taro di pura runtu to. Passappa dui metto itu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang keempat, dua je tello yawa. Maga tosi nicallai, yakko de' gaga assisumpungenna. Ah, itulah makanya Isra itu adalah hubungan manusia dengan manusia. Makanya ko meloki makanja, aja matempo. Hilangkan dulu kesombongan. Apa mawataki runtu anggota, yakko matempoki. Susah itu dapat teman kalau sombong. Paham, Bu? Ya. Dua, aga si? Paccingi lasa masekke'e. Aja masekke. Makanya Bapak Ibu diundang beberapa majelis taklim, beberapa tokoh masyarakat datang ke Masjid Menara Apollo, Menara sana, As'adiyah Menara Apollo ya, Desa Tanah Sitolo. Aga bettuanna? Itu je masigie. De'pa tu nasukku, sumbanni. Apa maksudnya, Bapak Ibu? Boleh jadi, bukan banyaknya. Nasaba de' tu gaga dui matempo, sangadinna dui 100.000. Tapi dui 2.000, dui kaminang mapa katuna ale. Kisahnya ini uang. Iyaro dui 100.000 siba dui 2.000 rupiah, siruntu'i. Akko perapatangnge, siddi mi lo kota Sengkang, siddi mi tama lo ko daerah sana koi, Siwa, tembus. Makkedai dui 2.000 rupiah siruntu'na, makkedai 100 e, dui 2.000. Ah, majala do warnamu iko. Ito ko naseng dui 100.000 e, kanja warnana, warna pink, mengkilat, metto topa, tempatnya ber-AC, Mall, Alfamart, Alfamidi, Indomaret, Ciulama, Ciubaru, Sejahtera. Ber-AC. Apa makkedai dui 2.000 rupiah. Engka to iko dui 2.000 rupiah. Iko tona bonya, iko tona maja tappamu, onromu ko bali rakko. Ito ko nasengi dia. Makkedai dui 2.000 rupiah. Dui 100. Aja matempo, tongessa makanja onroammu ber-AC, tapi iko na tu dui makutu ladde tama bere jama ko masigi. Ita ko naseng idi. 2.000 rupiah. Majjuma engka ki mallappo. Sope ki jaga tama mokki. Bonya ki tama mokki. Bayangkan iya tu, purani le plaster ulutta tama siki. Onro rajitta je majjuma. Iko ni seratu e kuttunna we. Mallappo pi nappa engka. Sisa sitaung. Aja matempo. Coba. Duita tellu lampa. Doi 2.000, doi 50, doi 100.000 rupiah. Lalo celengangnge elota, siaga tama? Terus ko pengalaman ki? Doi, aku yang mela doi 2.000. 2.000. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na tadi 50? Maddumba-dumba ro, Ustaz. Magi ko 100? Baik, mapetta pakitakku je. Tama 2.000, millau si suruga. Ya Allah. Teriapo? Ya Allah, limpahkanlah kami surga, berikan keluarga kami, ya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, pencitraan. 2.000 mitu nappa lima ku sibawa. Hadirin yang dimuliakan, padahal apa yang kita ketahui, sesungguhnya Allah balas sedekah itu jauh lebih banyak daripada yang kita sedekahkan. Sejarah menjelaskan, degaga to pakkere gara-gara massidekah. Dari mana? Lihat, saya tidak ambil dari contoh dari sahabat Rasulullah, tapi ada sahabatnya Nabi Musa alaihissalam, to pakkere, de siseng gaga. Miskin, papa betul. Dia betul ka yawana pakkere. Sudah miskin suami istri. Tapi sahabatna Nabi Musa, bali bolana topa. Tapakkada iko Nabi Musa, "Eh Musa, iya na kami napakkere akkui kampongnge. Melo tokka ji kasi mancaji to sogi. Apparapa ko jolo ku Puang Allah Ta'ala. Ilo doang ko jolo. Bara mancaji to sogi ka." Ya Nabi Musa, loni di Bukit Tursina. Turunlah Taurat. Dialoglah Nabi Musa dengan Allah. "Eh Puang, engkaro bali bolaku kasi e, sahabatku topa. Magai?" "Melo toi mancaji to sogi, engka ga lalenna?" Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi. Toto'na meto pakkere." Jadi itu Nabi Musa lettu ni. "Eh, sappo. De to mulle sogi e." "Magai?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Toto'mu meto pakkere." Jadi makkeda kasi sahabat, de to na putus asa. Makkeda sahabat Nabi Musa, "Eh Musa, de to je melo sogi mitta, namo cinampe'mu, are mokka kesempatan, namo sitaummi. Assalang urasakan mo jolo magi saya to sogi." Lisu si Nabi Musa. "Eh Puang, de to na melo sogi mitta, namo sitaummi kasi." "Oke," kada Puang Allah Ta'ala. "Jadi?" "Ya oke sih. Wareng kesempatan, kasih kesempatan 1 tahun, dia kaya. Tapi narapi sitaung matu, wala mana iyaro masugirana pemeng. Yang penting narasakan mui jolo." "Oke." Lisu. "Oke. Wedding ko sogi. Sitaummi tu, ah?" "Iya." Alhamdulillah, iyaro ini modal. Berusaha, berusaha, narapi 30, wah, mendede dalle'na. OKB, orang kaya baru. Sogi, sogi. Narapi asera ulenna, wih, tatamba sogi. De na nala bola waramparanna. Jadi makkeda lakkainna benena, "Deng, cekni toro waramparangnge sisa, ih. Mega ladde ni." Jadi makkeda lakkainna, "Ibbuno siddi bangunang atau gedung, akko wirinna watattanae. Bola bali lo bolata tu. Nappa, akko taroni waramparangnge koro. Terus, iya kongka to lalo, assidekkangngi. Ni kita lalo assidekkangngi, sidekka bawanni. Mega muji, sidekka bawanni." Jadi assidekkang, sidekkang. Appola aga kurang, golla, alako. Aga kurang, tarigu, alako. Pak iya miro bang, alako, alako. Alako. Narapi 2 taung, tambah sogi. Pede sogi. 3 taunni pede sogi, de' kenapa kere. Nabi Musa lagi heran. Ih, macam mana? Masih tomi kontrakna e. 3 taunni je sogi mopa e. De' napakkere. Ais. Tanpa diperintah Nabi Musa, berangkat ke Bukit Tursina, mapparapa ko Puang Allah Ta'ala. "Ya Allah, iyaro sahabatku, bali bolaku topa, sitaummi je kontrakna sogi, majanang ka 3 taunni ro e. De'pa nialai asogirenna. Magai? Aga nassabari?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, de' namungkin walai asogirenna siddi rupa tau nassabari sidekkana. Ndak mungkin aku cabut kekayaan orang yang rajin bersedekah kepadaku." Nah, itu. Hadirin Bapak Ibu. Pakanjaki ni sidekkata. Jampangi ni bolana Puang Allah Ta'ala. Idi mani nangka tu lalenna. Memberi 10.000, tunggu balasannya dari Allah 100.000. Yakko mabbereko magai, itu penolak bala. Ah, ini kisahnya. Iya harusnya patolak bala, tania kaluku tuo. Atau si patolak bala, tentu ri kaluku tuo bawang. Riolo kaluku tuo ipake, nasaba makurang mompa doi. Jadi pakkatte kaluku tuo. Natanangi supaya engka ipake makkola. Makkukue tania iyaro. Aga doi sedekah uang itu penolak bala. Contoh, dunia paku-pakunya, paku-pakunya dunia adalah gunung. Aga co'i bulue. Degaga co'i bulue sangadinna bessie. Itu kira. Namo heba bulue yakko tona sasiwa bosoa, hancur itu dijadikan semen. Besi kero. Apa yang bisa kalahkan besi? Api. Yakko itunu matteru-teru pasti meleleh itu besi. Apa yang bisa kalahkan api? Air. Namo pekko hebakna api, yakko pole pemadam kebakaran bawa wae, selesai. Apa yang bisa kalahkan air? Angin. Namo pekko tennanna wae, akko tapparengnge, akko pole angingnge, pasti menre bombangnge. Aga co'i angingnge? Gunung kalah sama besi, besi kalah sama api, api kalah sama air, air kalah sama angin, angin kalah sama orang yang bersedekah. To passidekkae nacau bulue, to passidekkae nacau angingnge, to passidekkae nacau wae, wedding jaji engka tamassidekka, melo menre bombangnge, de najaji lempe, magai, wedding jaji lempe, tapi tania abala nabawa, barakka, napendeka ko bale. Kan begitu, Pak. Aku siaga moji gila lempe, aku dia kamputta, alhamdulillah, balikan dia minta mare bolo, menre tu. Tania to lasa. Kenapa? Karena masih banyak orang bersedekah. Tapi ko de'na to massidekka, ai, de'na ga patolak bala. Jadi patolak bala, passidekka. Nih di kaluku tuo, kaluku tuo, na mega di kaluku. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perbaiki ini. Makanya, pinra-pinra iyaro sekke'e nassabari sedekah. Siaga sekke? Tellu. Sekke akron, sekke sukkon, sekke rukson. Sekke akron, masekke ri badanna rupa tau. Ibu, pinrengnga belinderta, lo mabbeppa indokku mammiraje baja. Podangngi indokmu, iyaro belinderku pole Malaysia. Iya lagi tassiseng misi lo pake. Sekke. Yang kedua, sekke sukhon. Ayo sekke sukhon. Masekke ri badanna rupa tau, masekke tolo ri watakkalena. Tiga rona lagi nasekkereng. Tega iyaro? Macina marelasse, engka mudi wedding nangelli sikilo, tapi cia mangelli doi'na. Na tadi nasibanna mangelli, apa alena maccoba. Sekke sukkuni ero, ellino, iya paccobai. Sekke yang ketiga, sekke rukson. Ayo sekke rukson, masekke ri padanna rupa tau makkeda agamae, de'gaga to kaminang masekke monro akkulino sangadinna makkunraie. Aga sekke'na makkunraie? Masekke makkunraie, nasaba iyatu makkunraie de' metto tukang makkunrai melo mabberengngi lakkenna ko makkunrai laingnge. Sekke'na ero? Tongeng, Bu? Tongeng. Makanya bacakan ihdinas siratal mustaqim ko masukki pole bolae. Ihdinas siratal mustaqim. Campani lakke'na. Paddoang iya tu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, hadirin, maka mapaccing niatie, insya Allah makanja toni hubungatta ri pada rupa tau. Isnani la yanzuru ilaihi yaumal qiyamati qati'ur rahim wa jarus su'i. Engka dua tau matti akko ahera de' nangka niewa yada ko Puang Allah Ta'ala. Pertama, qati'ur rahim, tau pettuengngi assisumpungenna. Yang kedua, wa jarus su'i, bali bola maja sipa'e ri padanna mabbali bola. Niga na to pettu assisumpungenna? Tolong melo dampeng, de' nadampengi tauwe. Maafkan ka, na aga napau? Tidak ada maaf bagimu. Sinetron. Yang kedua, bali bola maja sipa ri padanna mabbali bola. Niga na bali bola maja sipa? Bali bola de' nengka nilolongangi bali bolana yakko lolongi deceng. Jadi, yakko engka to nakenna lasa masiriati, pabburana gampang. Aga? Perbanyak mengucapkan alhamdulillah. Nah, itu tappa lama moje pole. Perbanyak saja, itu hilang itu iri hati. Pak, Bu, apalagi ko sianre tette bolae. Padidi mabbali bola, alhamdulillah. Ina tu gunana yasengnge bali bola, bolana ogie dua denna. Aga se dua denna? Itu namanya budaya lego-lego. Aga se budaya lego-lego? Dua denna bolata. Yasengnge dua bolana denna bolata. Budaya lego-lego bettuanna, addengngi yolo onroanna tamue menre, addengngi monri onroanna punna bolae cili. Makkoi bettuanna he, aja musalah paham. Iya rasengnge cili bali bolae, cili punna bolae, lalo monri yakko degaga golla. Tena lalo yolo, magai, nahargai tamunna. Bapak Ibu, makanya yakko engka tamutta, aga ipodangngi, aja tapatuturu istirahat. Akkutanaki jolo, pole tegaki? Pole Juppandang. Oto aga tola? Panther. Iyaro otoe maturu terru, iyarega leppang-leppang? Kada maturu terru, maliwaseng itu. Wah, kada maturu terru, maliwasengi. Iya, kalau kada leppang-leppang. Iya, pa kue leppang-leppang makkukue, nomor bagi teppu. Tegi leppang, 89, 68 atau 78. Berarti Jalangkote dangi Surabing. Oh, parellu teng. Itu namanya strategi. Bapak Ibu, ini oh, budaya lego-lego. Hadirin belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, Nabi sampai ke Palestina atau Masjidil Aqsa sebagai kiblat umat Islam. Baru naik Nabi pimpin salat sunnah semua ruh-ruh para nabi-nabi, engka maneng ikor. Mappamula Nabi Adam lettu Nabi Isa alaihissalam, semuanya ada. Lalu Nabi naik langit pertama, langit kedua, ketiga. Kita ringkas. Langit pertama ada malaikat yang takbir. Allahu Akbar. Makanya takbir itu beda-beda. Engka mita Nabitta makkoi, Allahu Akbar. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Engka to makkoi, Allahu Akbar. Engka to, Allahu Akbar, nyamping. Engka to, Allahu Akbar, malempu no. Tidak ada yang salah. Semuanya benar. Yang salah itu makkeda, Allah. Nah, salah itu. Iya, ko makkeda Allah, cocok. Tidak ada yang salah. Allah, ya ko urane memang sejajar ini. Kalau dalam kita Sayyid Sabiq itu fiqh sunnah, Allah, karena bika bengkeng cedde. Iya ko makkunrai, ade, Allah. Malebbi-lebbi makkunrai. Ya, malebbi makkunrai. Jadi, beda-beda itu, Pak. Tapi semuanya benar. Tak ada yang salah. Dilihat malaikat, Allahu Akbar. Nabi di atas, mana yang ada? Weh, mapeddi arona ko morei. Nabi bersedekah di bawah, menyamping dalam keadaan perang. Bapak Ibu hadirin, Imam Malik itu menjelaskan seperti ini, lurus ke bawah. Ini yang banyak dipakai di Irak, Irak dan Tunisia. Kuwait, termasuk Timur Tengah, itu bagian paling banyak begitu. Lurus ke bawah. Jadi aja untuk makin parang, pada-pada moi. Ya, ini magala mappangewang. Salah ko. Menangka malempu, salah ko, menangka masserong, salah ko. Ini mappangewang massempajang. Niga mario, to de nassempajang. To de massempajang lewat pangewang. Lebih aja. Ya, saling menghargai saja, Pak Bu. Naik ke langit kedua, ada malaikat yang takbirnya adalah ketika dia ruku. Allahu Akbar, ruku. Sejajar dengan punggung kita. Naik ke langit ketiga, bangkit dari ruku. Sami Allahu liman hamidah. Naik ke langit yang keempat, ada yang sujud. Ke langit yang kelima, bangkit dari sujud, duduk iftirasy. Naik yang ke langit yang keenam, dia sujud, kemudian ada duduk tasyahud akhir, lalu naik ke langit yang ketujuh, memberi salam, "Assalamualaikum." Makanya, salam salatnya orang yang fardu ain, sempajang fardu ain, Isya, Subuh, Loro, Asar, Mangaribi, salamnya hanya mengatakan, "Assalamualaikum warahmatullah." Salamnya salat mayit lengkap. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kenapa? Beda fardunya. Salat mayit fardu kifayah, salat Subuh, Isya, dan seterusnya fardu ain. Yako fardu ain, salamnya hanya Assalamualaikum warahmatullah. Nappa iyaro limae, de to nakedo. Tettai makku he. Aja sito bengka-bengkangi. Maka tu pakkuye. Assalamualaikum warahmatullah. Ya pokoknya, "Assalamualaikum warahmatullah." Tene, mage tu pake limatta waher. Lo buka bawanna suruga. Mage tu pake limatta e? Ututu bawanna neraka. Makkutana sedepeku, ide memang punna. Tidak ada dalilnya yang begini. Pada terbalik makku he. Assalamualaikum warahmatullah. Maka tu majello pole na kedo-kedo. Nah, yang pernah saya dapatkan hadisnya, ternyata saya juga mencoba-coba tu baca, ih, makkuaro pole ah, magai, iyaro pole iyaro kedo-kedo limanna, engka meto sahabat kasi, nappai tama selleng, baru-baru masuk Islam, sehingga de nulle massada, narekko de na kedo-kedo limanna, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, Iya topa nawedding massahada, nulle massahada, narekko kedo-kedo limanna. Kenapa? Karena selalu mengikuti gerakan tangannya. Sehingga itulah dilihat, oh, kedo-kedo limanna. Makanya ada meriwayatkan goyang-goyang tangan. Tapi kalau mazhab Imam Syafi'i, iya topa nakedo limae, narekko makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah." Imam Maliki, nanti goyang tangannya bergetar. Mappammula pertama, tahiyatul barakatuh salawatu thayyibatu. Iya tosi Imam Hambali, iya pa nakedo narekko kalimat Allah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kedo-kedo. Iya pa nakedo narekko kalimat Allah. Itu beda semua itu. Cocok mana moje, tena salah. Iya mina salah narekko mattengnga majjello nangka te cicca tappa nasellai. Wa asyhadu anna Muhammad. Sampai ke langit ketujuh Sidratul Muntaha, terimalah perintah salat. Bagaimana gerakan salat? Itulah mulai langit pertama sampai langit ketujuh. Makanya pitu watakkale pakai sujud. Siddi linro, dua lima, dua uttu, dua aje. Hidung delapan. Dianjurkan tapi tidak diwajibkan. Dianjurkan saja ini, dia itu ni, dia wajib sujud iye. Magai, iye pa nawedding dianjurkan sujud narekko majongkei, iya ko enya ajana. Dia na perlu. Makanya Bapak Ibu tabe. Orang yang pakai masker waktu pandemi, kita pakai masker begitu? Batalkah sholatnya? Tidak sahkah sholatnya pakai masker? Sah. Kenapa sah? Karena tidak masuk syarat dan rukun ini. Pakai masker, pakai masker. Tapi ada hadisnya. Tidak sah sholatnya orang yang menutup. Itu hadisnya kepada orang Yahudi. Karena Nabi mengatakan, sombong orang Yahudi itu menutup hidungnya dengan mulutnya berbicara dengan kita. Itu hadisnya begitu, bukan hadisnya menutup pada saat dia sholat. Bedakan, besti. Ini cede-cede, tidak sah, tidak sah. Ajolo sah, itu jolo dalilena. Tidak begitu asbabul wurudnya itu hadis. Makanya banyak orang, weh, itu tu masigi, gora-gora. Ini nawedding mututu. Nah, ikut tu di massempajang. Coba bayangkan Bapak Ibu hadirin. Ini mencegah manusianya dulu. Ya, ko makanja di mana taunna, insya Allah pakanjaki ni pemeng. Itu maksudnya. Jadi pemerintah bukan hal yang kecil, besar dipikirkan. Saya kata itu pikiriki di. Nah, oleh karena itu hadirin, maka sholat yang kita lakukan itulah gerakannya malaikat. Nah, sekarang, aga isinna sempajangnge? Kan makkoro to? Aga isinna sempajangnge, Ustaz? Podo massempajang, ko de' muisseng isinna. Isinna sempajangnge tellu. Siddi baca, dua paringerrang, tellu kedo. Iya misalnya. Paringerrang. Iya ko engka tau engka paringerranna, de' gaga kedo, de' gaga baca, berarti mannawa-nawa. Iya ko engka tau makanja sibacana, de' siga paringerranna, de' to sigaga kedona, berarti makkelong. Engka to tau makanja si kedona, de' siga paringerranna, de' to bacana, berarti majjoge. Iya pa naseng sempajang ko tellu. Paringerrang, baca, kedo. Tega paringerrangnge? Allahu Akbar. Ya. An ta'budallah, sembahlah Allah seakan-akan muita Puang Allah Ta'ala. Wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya ko de' mulle mita Puang Allah Ta'ala, yakin bawang no Puang Allah Ta'ala mitako. Makanya kita sholatnya, Allah, tidak boleh mata ditutup. Aja tutup matatta. Apalagi dalam keadaan sujud. Jangan menutup mata pada saat sujud kepada Allah, karena itu bisa merusak sarafnya mata. Ini tu biasa nakita-kita. Magai masolang matanna. Iya ko sujud no papuwojeng. Nabi melarang, "Jangan tutup matamu dalam keadaan sholat. Uqtul walidaini." Bunuhlah dua yang hitam pada saat kau sholat, termasuk koro riolo, di zaman Nabi banyak kalajengking dan banyak belipeng, banyak ular. Maka kalau ditutup mata, aja kammai tutup mata, tak nangke iro kalajengkingnya, engka ulae. Makanya jangan tutup matamu. Dia boleh tutup mata itu, tetap pakai wajah ulang. Allah. Mata tertuju kepada tempat sujud. Jangan mata lari-lari. Allah. Engka metto sujud, bayangkan metto massempajang. Nita mana kali kita pindah masigi? Allah. Aga tu. Tempat sujud dilihat. Bapak Ibu hadirin. Ya. Maka paringerang kega, Allahu Akbar pada saat kita takbir. Makanya Imam Syafi'i menjelaskan niat yang paling bagus itu antara Allah dengan Akbar. Allah, usalli fardal maghribi tsalasa raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Makanya panjang takbirnya. Allah. Karena dalam hatinya dia berniat di situ salat maghrib tiga rakaat karena Allahu Akbar. Apa tuh? Imam Syafi'i itu di sini. Yang kedua, senggol. Magai, itu Bapak Ibu hadirin, karena memang ternyata ada peristiwa yang mendahului itu, sehingga serong. Kemudian, iyaro isenna sempajangnge paringerang, paringetta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, isenna sempajangnge baca. Aga bacana? Wajib. Al-Fatihah. La sholata liman lam yaqra'u bi Fatihatil kitab. De' nassa sempajanna to yakko de' nabaca Al-Fatihah. Jadi, namo de' to baca pangnguppu, wedding mato. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, ko tafamelo roko, tidak ada masalah. Kenapa? Al-Fatihah wajib. Ya, ko de' nabaca pangnguppu, aja na, ko de' muapalai. Ya, ko alif lam bawang, namo alif lam bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu Akbar. Naik rakaat kedua Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Ya, ko makkoi matta mappattarawe, penno masigie. Maksudnya, iya tu jamaah e napoji maponcoe. Nabi tidak pernah menegur orang yang sholatnya cepat, tapi Nabi menegur orang yang sholatnya lambat dan panjang. Kenapa Nabi balik ke belakang? Istaqimu wa'tadilu. Ah, ini tuh, oh, mega tua-tua. Makanya Bapak Ibu, tapi kalau ada anak binaan kita penghafal Al-Quran, nah itu tidak ada masalah. Panjang, kenapa panjang? Tasilampa barakna, ya, silampai na bagi dua. Kenapa? Karena dia mempermahir yang namanya hafalannya. Karena orang yang hafal 30 juz, itu lebih baik jadi imam. Syaratnya. Tapi de' pernah botting, Ustaz. De' namarigaga daripada iko, kita lo botting de' pernah apa lagi. Lebih bagus yang begitu. Enaknya itu kalau penghafal Al-Quran nih, Bapak Ibu. Makanja to bacana, makanja lapalanna, makanja to putukuanna. Alhamdulillah. Oleh karena itu, maka salat, Bapak Ibu hadirin, kenapa wajib Al-Fatihah? Engka manenni ise'na Korangnge koro, 30 geso, 6666 ayat dan 114 surah, 75.775 kata dalam Al-Quran terangkum dalam kalimat Al-Fatihah. Lihat Al-Fatihah. Tellu lo yase, hakna Puang Allah Ta'ala, ya. Tiga di atas haknya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Niga punna? Puang Allah Ta'ala. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Siapa yang punya? Manusia. Siddi ayat, dua ki Puang Allah Ta'ala punna. Tiga, iyyaka na'budu, Puang Allah Ta'ala punna. Wa iyyaka nasta'in, idi rupa tau punna. Na'budu, idi usompa Puang. Nasta'in, idi onroi millau. Aga bettuanna? Nigi-nigi to massempajang, de nillau doang, matempo. Tapi lebbi patempona millau doang, bawa de nassempajang. Itu na'budu nasta'in. Makanya kalau kita sudah sholat, minta dulu. Illauko ko Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala janciki, "Ud'uni astajib lakum." Illauko, warekko. Jangan takut minta kepada Allah. Allah Maha Kaya, napuji Puang Allah Ta'ala millau. Minta-minta kepada Allah mulia, minta-minta kepada manusia hina. Ya, ko pengen Puang Allah Ta'ala millau, kau menjadi mulia. Tapi kalau kau minta-minta kepada manusia, kau akan menjadi hina. Minta kepada Allah, "Eh, Puang, arinna aku, ini aku." Illauki. Memang Allah anjurkan itu, Bapak Ibu hadirin. Makanya sholat itu adalah doa. Makanya kalau pada waktu si Bapak Imam, aminkan dulu doanya, baru kau baca doamu juga. Itu namanya bertakmin, berkongsi dalam berdoa dengan mengaminkan doanya imam. Nah, itu dalam Al-Fatihah. Kemudian, yang ketiga, isana sempajangnge, kedo. Tiga kedona, takbir. Allahu Akbar. Nah, sekarang yang jadi masalah, massempajang loro ka, Ustaz? Engka to makkutana, wajib ga, sunnah ga tu? Kan ada biasa. Yang kedua, modelnya maccampa, campa kengeta. Itu fikih, Pak. Campa makkeng. Ya, ko nacampa kengeta, ya ko menre iye, berarti sempajang wajib. Ya ko menre kiri iye, berarti sempajang sunnah. Ya ko to makkutana, wajib ga tu, sunnah ga? Ya ko kedo iye, wajib. Kalau kiri goyang berarti sunnah. Yang jadi masalah, kedo maneng. Aga pigau. Maka jalan satu-satunya tetap kau ikut, namoni massempajang sunnah alena, ikut massempajang wajib, patterru sempajang wajibmu, biarkan dia sholat sunnahnya. Tidak ada masalah. Bapak Ibu hadirin, boleh dilakukan seperti itu. Makanya sholat itu kewajiban yang berwaktu. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Bukan sholat mau-maunya kita, kitaban mauquta. Bettuanna waktunya ditentukan oleh Allah. Engka wettu assara. Magi niteppui sempajang assara, wettunna Nabi Adam memakan buah khuldi. Di waktu asar, itulah alasannya tidak ada sholat sunnah sesudah sholat asar. Nasaba magai, wettunna Nabi Adam memakan buah khuldi dan diterima tobatnya menjelang maghrib, maka ada salat tobat sesudah sholat maghrib. Nah, maponco wettunna kutu. Makanya Nabi nacciang Nabitta, aja matinro ri tellue onroang. Jangan tidur di tiga tempat. Satu, aja mumatinro narekko purako massempajang assara, assara jolo, apa subuh. Aja matinro ko pura massempajang assara, magai. Satu, kalau di pesantren itu dulu modelnya adalah kita belajar. Magguru ki jolo makkawaide, magguru mattajwid, magguru bahasa Arab, kita belajar. Kalau kita di masyarakat, sesudah asar, waktunya orang bersilaturahim. Jadi, wettunna te massisumpung-sumpung, ri wettu assara, tadi ri wettu loro. Makanya napagguru Nabitta, yakko loko mabbali bola, muketto-ketto bali bolamu, akkitellu, pintuna muketto akkitellu, ko mabbere selleng degaga jawabang, salaiwi, aja mucelleng. Jadi, "Assalamualaikum, assalamualaikum," degaga ya, celleng jo. Engka pangama kalau le muita. Aja mucelleng. Dua, aja mumatinro narekko purako massempajang mangaribi. Kenapa? Wettunna setangnge rara. Makanya Nabi itu menjelang maghrib, nasuroki tama bolae, tamako bolamu, tutu bolamu, napobaca bismillah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tutui anremu, tutu nanremu, tutui onrong inummu, napobaca, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Contoh, yakko engka wae tawirinung, dega pattongkona, alawanno sinru. Pakkuye, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim," palampagi. Insya Allah de naganggu setang. Nah, itu maksudnya, apa biasa tau, nah, nabiarkan bae makkue, nappa de natongkoi, maka itu ganggu setan, biasanya kita kena sakit perut. Ya, nah, makanya ditutup, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Yang ketiga, Aja to matinro, nah, iya denre, aja matinro yakko pura ko massempajang subuh. Nah, iya na mega, massempajang matinro toi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa dilarang tidur sesudah salat subuh? Onroanna dalle'e, tette 3 subuh, malaikat pembagi rezeki, malaikat rahmat, napano dalle'e mappammula tette 3 subuh. Contoh yang paling konkret, loki pasae mele, alhamdulillah, bali tutu teruntu. Tapi ko tette 10 sidi lo yase, macella mana matanna. Main macella, begadang wenni. Makanya itu rezeki itu aja di waktu pagi. Yang kedua, kenapa dilarang tidur sesudah salat subuh? Onroanna lasae. Lasa aga bilang mega. Satu, biasa encok. Tahu encok? Madilekka. Dua, tekanan darah naik, termasuk kolesterol. Tiga, biasa kena gula kering. Gula kering. Itu bahayanya orang tidur sesudah salat subuh. Pekko di ko ramalangi, Ustaz? Ya, ko ramalangi itu dibolehkan tidur karena begadang waktu malamnya. Sudah salat subuh, mengaji-ngaji jolo, dia ngantuk tertidur, tidak ada apa-apa, boleh. Kenapa? Karena memang malamnya dia begadang ibadah kepada Allah. Tapi ko maddomeng mi, belum tentu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Nah, sekarang saya kasih contoh, Pak. Yakko meleki pasedding sibawa matengngeki, ada tiga contoh daerah. Pertama orang Jawa, yang kedua orang Bugis, ketiga Makassar. Tiga contoh suku saja, ya. Orang Jawa, alhamdulillah, mele pasedding. Tette 4, tette 3 pasedding ni. Pura massempajang subuh, loni pasae, sappa daging. Cappu daging nelli Jawae. Lisu bolana na blender, lahirlah nyoknyang, bakso. Ogie setengah 6 tappa pasedding. Tette 6 nappa lo pasae. Sappa to daging, cappu dagingnge. Agana mani monro bukunna. Iya to nalli bukunna na pale. Selattu ko bolana na tetta-tetta, lahirlah konro. Yang terlambat orang Makassar. Tette 7 mani nappa pasedding. Setengah 8 lo pasae. Sappa daging cappu. Sappa tulang cappu to. Agar pe ise perru namani. Lahirlah coto Makassar. Sisala itu. Jadi, Pak, de' napa na dalle'na. Yakko meleki moto, bakso. Yakko matengngang ko, konro. Yakko tette 8 pe, coto tu. Gratis ketupat. Jadi, Bapak Ibu, rezeki begitu. Hadirin, mele'na me tauwe. Nah, oleh karena itu, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang dilihat Nabi ketika Isra dan Mi'raj? Nah, ternyata ada beberapa yang dilihat. Saya hanya kesimpulan saja, ada lima tingkatan kuburan yang dilihatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kita harus memperbaiki semua. Pertama, engka kiburu baja sangadi mapettang. Magi na mapettang kiburu na baja sangadi? Nasaba de gaga sempajanna. Jadi, ko meloki macakka kiburuta baja sangadi, taparakai sempajangnge. Iya, sempajang Juma bawang, Ustaz. Alhamdulillah, berarti liling. Engka lepperekku dua. Nah, berarti lampu 10 watt. Magi ko lima wettu, alhamdulillah, macakka. Ko melo ko pina macakka, tambah-tambahi sempajang sunnah, angkana tu tarawih. Jadi ko meloki makanja matakka kiburuta, pakanjaki sempajangnge. De gaga alasanna makkunrai, urane de sempajang, makkunrai engka mo alasanna di? Ka, lakkainna ibu, mai de massempajang, Bu. Mende benderaku, Pak. Ini, Pak, ketua sila sate de massempajang, karena selakin tatong itu ya benderaku. Langsung.